mina olen Tarmo Tamm, ma olen Selliti tegevjuht ja raamatu Must vöömüügis autor ja täna ma räägingi sellest, mis siis meie arvates eristab mustasid vöösid müügitöös kõikidest teistest siis madalama astme vöödest. Esimene asi, mille ma välja tooks, on see, et mustad vööd teavad siis erandeid. Ja mida ma selle all silmas pean, on see, et tavaliselt ütleme algajad ei tea, paratamatult ei erandeid ega ka reegleid, siis keskmikud teavad juba reegleid, ehk siis näiteks nad tunnevad müügitekste, nad tunnevad tooteid, nad tunnevad müügitehnikaid ja orienteeruvad juba päris hästi siis kogu selles protsessis. Aga need tipptegijad teavad lisaks siis reeglitele ka erandeid. Ja see tähendab seda, et nad teavad, et millistele klientidele müüa ja milliste klientide juurest ära minna ja millistele klientidele ühesõnaga müümata jätta. Nad teavad, millal klienti näiteks survestada, nad teavad, millal kliendilt nii-öelda pinge maha võtta ja nad teavad ka seda, et millal on õige aeg, et anda näiteks 100 tundi nädalas täiskütet ja nad teavad ka seda, et millal on õige aeg, et natuke taastuda ja seda nii-öelda pinget ka enda pealt maha võtta, et efektiivsemalt ja targemini töötada. Ehk siis kõik need asjad kokkuvõttes aitavad seda protsessi mitte ainult efektiivsemaks muuta, vaid nad aitavad seda muuta ka meeldivamaks kõikidele osapooltele, ehk siis nii klientidele kui siis ka müügiinimestele. Ja paljuski see tuleneb sellest, et müügiinimestel, kes siis on juba tükk aega seda tööd teinud ja kõrgel tasemel teinud, siis nendel on lihtsalt rohkem töövahendid selles tööriistakastis. Ja tavaliselt kipub olema nii, et mida allapoole sa nagu nende vööde tasandil lähed, seda vähemaks neid tööriistu seal tööriistakastis jääb. Ja lõpuks võib-olla ongi seal tööriistakastis ainult see üks haamer ja nagu öeldakse, et kui ainus tööriist, mis sul on haamer, siis kõik hakkab välja nägema nagu nael. Nüüd teine asi, mille ma välja tooks, on see, et mustad vööd ei kaota oma tehnilist sooritust väsimuse ja stressi korral ära. Ja ma toon siinkohal sellise metafoori, et ma arvan, et väga paljud inimesed on korvpalliga kokku puutunud, teavad, mida kujutab endast vaba ise. Et üks asi on visata neid vabaviskeid siis enda treeningsaalis niimoodi, et sul ei ole ühtegi vigastust, sul ei ole väsimust, sa tunned ennast hästi, sul ei ole pinget, keegi ei sega sind, keegi ei karju su peale. Aga hoopis teine asi on visata neid vabaviskeid siis, kui sa oled näiteks mingisuguses finaalmängus, viimane otsustav minut, sul on juba pikk seeria selja taga, sa oled võib-olla 40 minutit mänginud, kõik kohad valutavad, sa oled ramp väsinud ja kogu saal lihtsalt sõimab sind. Et siis seda sama liigutust teha sama efektiivselt ja tulemuslikult on hoopis teine asi. Et neid paralleele erinevate spordialade valdkondadega on väga palju, aga müügitöös on täpselt samamoodi. Et neid, kes suudavad teha häid sooritusi ja hoida seda naeratust näol siis, kui kõik sujub, neid on omajagu. Aga tipptegijad on need, kes suudavad seda naeratust, seda aktiivsust, seda tehnikat üleval hoida ka siis, kui neil võib-olla eraelus kõik ei suju või kui näiteks on olnud mingid ebameeldivad olukorrad klientidega või kui neil ei ole õnnestunud mõnda aega tulemust saada. Et nad ei heida meelt, nad on kompromissitult nii-öelda enesekindlad ja nad on tehniliselt tugevad. Ja nagu öeldakse, jällegi asi taandub sellele treeningule nii-öelda ka väga palju, treeningule ja kogemusele. Nagu öeldakse, siis me ei tõuse mitte oma väljakutsete nii-öelda tasemele, väljakutsete kõrgusele, vaid me üldiselt langeme oma treenituse tasemele. Kolmas asi, mis välja toon, on see, et mustad vööd oskavad improviseerida. Ehk siis, kui me võtame näiteks mingisuguse keskmise müügiinimese, siis ta teab neid reegleid, ta oskab müügitekstist kinni pidada, aga vahel ta võib-olla kasutab liiga palju seda müügiteksti näiteks ka. Algajad, kui nad ei kasuta üldse müügiteksti, siis see ei ole ka hea. Et see ei ole see, mida ma silmas pean. Algajad võib-olla ka improviseerivad, teevad mingit oma loomingut, aga see ei ole päris see, mida ma mõtlen, kui ma räägin mustadest vöödest ja nende improvisatsiooni oskusest. See on umbes sama, kui me võtame mingisuguse lapse ja siis anname talle selle klaveri ette ja hakkab seal klimberdama. Et võib-olla tõesti see on improvisatsioon tehniliselt, aga see tegelikult ei kõla hästi. Et algajatega ja mustade vöödega on sama. Et kui sa annad kui me musta vöö improvisatsioonist räägime, siis see ikkagi taandub väga palju sellele baasoskustele, väga kõrge tasemelisele valdamisele. Nad oskavad neid baasoskuseid nii hästi, nende jaoks nii-öelda see mäng mingis mõttes aeglustub, seetõttu, et nad mõtlevad väga kiirelt ja kuna nad mõtlevad kiirelt, nad ei pea mõtlema mingitele
primitiivsetele tehnikatele või sellele, mida nagu edasi teha, siis nad suudavad reageerida kliendile, nad suudavad nii-öelda ennetada kliendi siis nagu vajadusi, nad suudavad klienti reaalselt ka kuulata. Algajad sageli peavad kliendi nii-öelda kuulamise asemel mõtlema sellele, mida nad ise järgmiseks ütlevad. Ehk siis nad ei kuula selle eesmärgiga, et nii-öelda kliendist reaalselt aru saada või aru saada, mida talle pakkuda, vaid nad kuulavad ainult selle mõttega, et nii-öelda vastata. Või siis nad imiteerivad lihtsalt kuulamist, noogutavad kaasa ja siis lihtsalt räägivad oma juttu edasi, mis ei ole ka hea variant. Ja ma tooks jälle siin väikse paralleeli ka, et kõik, ma arvan, on kokku puutunud vähemal või rohkemal määral autosõiduga. Inimesed, kes on manuaalkastiga nii-öelda autosõitu harjutanud, teavad, et kui sa esimest korda sinna rooli istud, siis ei ole kõige lihtsam, pead mõtlema, et kus see käigukast on, milline see sidur oli, milline see pidur oli, vahel võib-olla need kaks asja lähevad omavahel sassi ka. Ja see sõit ei ole eriti sujuv, et müügitöös on täpselt samamoodi. Alguses see vajab natuke harjumist, aga lõpuks, kui sa harjutad ja teadlikult nii-öelda harjutad, mitte lihtsalt ei tee seda sama halba sooritust aastast aastasse, vaid teadlikult mõtled, et kuidas pidevalt paremaks saada, siis ühel hetkel see sõit läheb sujuvamaks, kiiremaks, tulemuslikumaks ja tegelikult ka ägedamaks. 4. asi, mille ma välja tooks, on see, et mustad vööd on järjepidevad. Et ükskõik, mis valdkonnast me ka ei räägiks, kui sa tahad tippu jõuda, see võtab aega. See võtab aega, see võtab kannatlikkust, see nõuab sellist rutiini taluvust ja see nõuab teatud mõttes ka igavuse talumist. Mina ei karda seda välja öelda, väga paljud inimesed on selles mõttes populistlikud teed pidi läinud ja räägivad sellest, et ma ei tea, et leia oma kirg ja sa ei pea mitte kunagi elus enam töötama ega vaeva nägema. Tegelikult see ikkagi päris nii ei ole, et absoluutselt iga töö puhul, iga tööformaadi puhul on ikkagi häid ja halbu päevi, on lihtsamaid ja kergemaid päevi. Ja kui sa ikkagi tahad millestki väga heaks saada, siis see nõuab seda, et sa ikkagi teed seda asja päris palju ja kui sa teed midagi päris palju, siis ühel hetkel on suur tõenäosus, et vähemalt mingil hetkel sul viskab see üle või sul tekib mingi rutiin, sul tekib igavus. Ja need, kes suudavad selle igavuse nii-öelda, seda igavust taluda, need on need, kes jõuavad tippu. Jällegi paralleel lihtne, mõtleme näiteks korvpalluritele jällegi, et maailma parimad korvpallurid on võib-olla 20 aastat juba tipptasemel mänginud ja nad ikka iga päev harjutavad viskeliigutust, nad harjutavad põrgatamist ja müügiinimestega on tegelikult samamoodi. Et sa pead neid baasasju päevast päeva harjutama ja kogu aeg lihvima neid millimeetreid. Ja siit sujuva üleminekuna ongi see 5. punkt nii-öelda ja see on see, et mustad vööd müügis siis teavad, et ükskõik kui tugevad nad ka oleks, alati on mingi järgmine tasand. Mustad vööd ei rahuldu lihtsalt keskpärasusega, sest miks olla keskpärane, kui sa saad olla suurepärane? Et kõik mustad vööd, keda mina tean, kõik parimad müügiinimesed, kellega ma olen kokku puutunud, neil on kõrged standardid, nad tahavad palju saavutada, aga neil oli lihtsalt mitte kõrged standardid ja unistused ja uskumused, vaid nad ka reaalselt panevad selle aja sisse ja nad näevad vaeva, et ennast arendada. Ja see tähendab pidevat lugemist, pidevat õppimist, pidevat enesekoolitamist, pidevat harjutamist, aga ka pidevat sellist nii-öelda ego alla surumist, et küsida näiteks tagasisidet teistelt inimestelt, kes võib-olla ei ole nii pikalt müügitööd teinud, aga kes võib-olla suudavad seda tööd mingis aspektis paremini teha. Et võib-olla sa oled näiteks 10 aastat müügitööd teinud juba ja oled sellest päris hea, aga võib-olla näiteks sinu 18-aastane kolleeg oskab palju paremini näiteks sotsiaalmeedia videosid teha. Et see on muidugi asi, milles minul on väga palju arenguruumi. Ja nagu siit videost võib-olla ka välja võib tulla või sellest audiost. Aga tähtis on see, et sa ei lase oma egol tulla iseenda ja enda arengu vahele, sest see mentaliteet, see kartus eksida või kartus näida sellise algaja või amatöörina, küsida tagasisidet, see hoiab nii paljusid inimesi tagasi. See on väga kahetsusväärne, sest tegelikult kõrgel tasemel müügitöö tegemine on kõvasti lõbusam, on kõvasti tulemuslikum ja mitte ainult meile kui müügiinimestele, vaid ka klientidele. Et see on kõikidele osapooltele hea, kõik võidavad sellest. Kõrgetasemeline müük on palju loogilisem, lihtsam ja mõistlikum kui keskpärasuses selline nii-öelda
marineerimine, rääkimata siis sellest, et võib-olla kassiirluse ja sellise halva nii-öelda müügitöö või nagu väga nõrga müügitööga tegelemine. Ja kusjuures rääkides kassiiridest, siis see eneseareng ei ole mitte kunagi olnud olulisem, kui see on praegu. Tehnoloogia areneb. Tehnoloogia areng tähendab seda, et need nõrgad kassiirid, kes ei saa või suuda või taha areneda, kes ei taha head klienditeenust pakkuda, kes ei taha selles müügiprotsessis väärtust luua, need lihtsalt kaotavad oma töö. Ja kahjuks sageli kõige nõrgemad müügiinimesed on need, kes kõige vähem nii-öelda sellesse arengusse panustavad, kes kõige vähem teadvustavad, kui palju tegelikult nende enda kätes nii-öelda on. Ja mina alati soovitan seda, et võtame selle vastutuse iseenda karjääri, iseenda taseme eest, paneme seda aega sisse, ükskõik kui tugevad me ka ei oleks, ükskõik kas sa oled musta vöö tasemel, kas sa oled valge vöö tasemel, alati otsime seda järgmist nii-öelda taset, alati otsime seda järgmist arengu millimeetrit. Minul samamoodi, ma olen ka juba omajagu müügitööga ja müügijuhtimisega tegelenud, aga ma tunnen näiteks, et minul antud aasta on kõige arendavam aasta üldse olnud minu elus. Ma olen nii palju õppinud müügitöö kohta, ma olen nii palju õppinud harjumuste kohta, nii palju õppinud enese häälestamise kohta ja ma olen väga elevil, et näha, mida ma olen veel võimeline õppima nii-öelda järgmiste aastate ja aastakümnete jooksul. Ma ei kavatse mitte kunagi enesearenguga nii-öelda lõpparvet teha ja ma ei kavatse mitte kunagi lõpetada püüdlemist järgmiste tasandite poole. Ja ma tean, et kõige paremad müügiinimesed, kellega mina olen kokku puutunud, nii otseselt kui kaudselt, nad mõtlevad samamoodi. Nii et ma tahan sind julgustada, et kui sa oled näiteks täna selline võib-olla müügitöös uus, nii-öelda selline valgevöö, siis ära heida meelt. Isegi kui see nii-öelda need tippsaavutused tunduvad väga kaugel, siis pea meeles, et ka selline 1000-miiline teekond algab tegelikult sellest esimesest sammust ja iga must vöö on tegelikult lihtsalt valge vöö, kes ei ole kunagi alla andnud.